Di 130, eh. 52, Kak. Ini 150. Hah? 150. Ini? Hah? Dari pulau, apa datang? Kerapu itu besar-besar semua. Cari teman mencari. Oke, jadi satu kan? Nanti masih mau bikin, cuma. Tapi kalau jangan naik-naik, nggak apa-apa, jangan kayak berdiri di ujung-ujung begitu. Tunggu anggaran dulu tuh, baru bulan dulu. Tidak ada ini. Apa buat nih? Mereka janji saja. Bilang nanti kita naik. Kalau nanti naik sampai ada ini belum. Belum naik. Ya, kadang begitu, nanti kalau ada wawancara, baru. Semua tampil. Tampil semua. Cuma ada satu orang Papua yang tidak naik di sini, dia dari pariwisata dari. Nah, coba turun, ada bunyi sirene. Mama, 50 segar-segar, eh. Alasan tuh, saya pilih, perhatikan dulu. Potong bagaimana? Potong dua saja, kamu. Potong dua saja. 50 segar-segar. Wah, potong dua. Dengarkan juga. Wah, ini kita jadi dua di sana. 50, 50. Nanti siang baru kita sampai. Saudara ini. Tambah lagi, Bapak. Keras lagi. Dua satu setengah tuh. Ini 100. Segar. Kalau yang ini berapa? Bapak, dia bukan tangan. Saya lihat di sini tuh, pas dia maju masih, dia ambil laki-laki tuh dia. Itu segar itu. Baru yang ini. Itu 50. 50 banyak. Ini. Mahal, karena itu barang segar, jadi. Barang dua ekor kah? Ini pilih satu, dua, tiga.